Mantap guys, abang-abang ini sedang menguji kekuatan dari Impact Zipper. Jadi sekarang para penghobi otomotif sudah sangat dimanjakan sekali dengan berbagai macam alat yang muncul akhir-akhir ini, sehingga menunjang para hobi otomotif. Salah satunya adalah alat pembuka baut. Jadi sekarang kita tidak hanya dipilihkan yang berapa yang terkenal itu adalah APR gitu ya, APR dan JLD itu yang lagi menonjol banget sekarang. Nah, sekarang ada produk lain yaitu namanya mereknya adalah Zipper. Walaupun banyak sekali produk-produk Impact yang beredar di pasaran saat ini, ya ini bisa